Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan, saya hormati Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia Kiai Haji Ma'ruf Amin. Kemudian yang saya hormati, muliakan Bapak Gubernur Haji Sahbirin Nur. Kemudian yang saya muliakan seluruh para habaib, para asatiz, para masyaikh, para undangan, para hadirin Majlis Haul Akbar Abah Guru Sekumpul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi istafal ulama'a umana'ahu fi ardihi, al-mutamassikina bi kitabillahi wa sunnati rasulihi, wa mala'a quluba awliyaihi bi mahabbatihi, wa ikhtassa arwahahum bi syuhudi azamatihi, wa hayya'a asrarahum li hamli a'ba'i ma'rifatihi, fa qulubuhum fi rawdati jannati ma'rifatihi yahburun, wa arwahuhum fi riyadi malakutihi yatanazzahun, wa asraruhum fi bihari jabarutihi yasbahun. Fastakhrajat afkaruhum yawaqital ulum, wa nataqat alsinatuhum bijawahiril hikami wa nataijal fuhum. Fasubhana man istafahum li hadratihi wa ikhtassahum bimahabbatihi, fahum baina salikin wa majdzubin wa muhibbin wa mahbubin, afnahum fi mahabbati dhatihi wa abqahum bi syuhudi athari sifatihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin manba'il ulumi wal anwar wa ma'adinil ma'arif wal asrar, wa radiyallahu ta'ala an ashabihil abrar wa ahli baitihil athhar. Amma ba'du. Al-alimul allamah Al-Arif Billah Syekh Zaini bin Abdul Ghani dilahirkan pada malam Arbi'a atau malam Rebu tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah atau bersamaan dengan 11 Februari 1942 Masehi di Kampung Tunggul Irang seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang beliau tidak menyusu dengan ibu, hanya menghisap liur Al-Arif Billah Haji Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Namun selagi kecil adalah Qushairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan yang lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Al-alimul allamah Al-Arif Billah Syekh Zaini bin Abdul Ghani sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa anak-anak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak-anak mereka membaca Al-Quran, sehingga setiap malam beliau diberi sangu satu botol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pesayangan yang mengajarinya. Dalam usia lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah SD atau sekolah dasar. Guru-guru beliau di tingkat tahfiz atau ibtidai di Keraton
yaitu Guru Haji Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Muiz. Kemudian di tingkat ibtidai atau tahdiri Darussalam, pertama Guru Sulaiman, kemudian Guru Haji Abdul Hamid Husin, kemudian Guru Haji Mahalli Abdul Qadir, kemudian Guru Muhammad Zain, kemudian Guru Haji Rafi'i, kemudian Guru Syahran. Kemudian di tingkat sanawiyah dan aliyah di Darussalam, pertama Guru Haji Husin Qadri, kemudian Haji Husin Dahlan, kemudian Guru Haji Salman Yusuf, kemudian Al-Alimul Allamah Haji Sya'rani Arif, kemudian Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Salim Ma'ruf, kemudian Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Saman Mulia, kemudian Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Salman bin Abdul Jalil. Guru-guru di bidang tajwid, Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Sya'rani Arif, kemudian Al-Alimul Fadil Al-Qari Al-Hafiz Haji Nasrun Tahir, Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Aini Kandangan. Kemudian guru khusus tasawuf dan suluk, Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan, kemudian Al-Alimul Allamah Ki Falak Bogor, kemudian Al-Alimul Allamah Al-Qutuf Syekh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi Makkah Al-Mukarramah. Kemudian sanad-sanad dalam berbagai bidang ilmu tariqat diterima dari pertama Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi di Makkah, Al-Alimul Allamah Al-Qutub Al-Syekh Hasan Masyad, kemudian Al-Alimul Allamah Al-Qutub Al-Syekh As-Sayyid Abdul Qadir Al-Bar, kemudian Al-Alimul Allamah Al-Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, kemudian Al-Alimul Allamah Ki Falak Bogor, kemudian Al-Alimul Allamah Al-Syekh Ismail Yamani. Guru pertama secara rohani dan mimpi, pertama Al-Alimul Allamah Ali Junaid Berau. Kemudian yang kedua Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan, kemudian Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani, kemudian beliau menyerahkan kepada Kiai Falak, dan seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Qutuf As-Sayyid Muhammad Amin Qutbi, kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, kemudian seterusnya langsung dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atas petunjuk Al-Alimul Allamah Ali Junaid, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Gadung mengenai masalah Nur Muhammad. Maka dengan demikian, di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Al-Alimul Fadil Haji Muhammad tersebut di atas. Dalam usia lebih kurang 10 tahun, beliau sudah mendapat khususiat dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala berupa kasyaf hissi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam atau yang terdinding. Sewaktu beliau siyahah atau berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melihat sebuah kapal besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuknya berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintunya tertulis Safinatul Aulia atau kapal para wali. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaganya hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun terbangun. Pada malam Jumat berikutnya, beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada malam Jumat yang ketiga, beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali yang ketiga, beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh seorang syekh, dan beliau melihat di dalamnya banyak kursi yang kosong. Setelah puluhan tahun, kemudian tepatnya sesudah beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu. Dengan tidak disangka dan dikira, orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah orang yang menyambut beliau di kapal dalam mimpi beberapa tahun yang silam. Dalam usia kurang lebih 14 tahun, atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawiyah,
beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau futuh tatkala membaca tafsir wa kana Allahu sami'an basira. Dengan ringkas, pada pukul 5:10 subuh hari Rebu 5 Rajab atau 10 Agustus 2005 Masehi, beliau pergi meninggalkan kita memenuhi panggilan menghadap Khalik Tuhan Rabbul Izzah untuk selamanya. Allahumma hulla ruhahu fi mahallil abrar wa taghammadahu birrahmati ana al-laili wan nahar birahmatika ya rahimu ya ghaffar. Adkhilillahumma alaihi ya karim fi quburihi ar-rawha wal raihan wal fushata war ridwan wal bisharata wal aman bijiwadika rafi'il jinat innaka karimun mannan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum saya menutup